Mártires Atetina. Mártires Atetina. Et puto voscitis quid sit martyr, et ego explico. Et explico quid sit Atetina. Martyr hic in ac fabula est Christianus, well, Christiana, qui, quae, moritur pro Christo, moritur pro Christo, et saepe, ergo, ergo, in fabula quam audivimus, die vederis Petrus apostolus erat martyr. Martyr. Numero plurali, martyres. Numero singulare, martyr, martyr, martyres. Et saepe testimonium dat. Testimonium dat Christo. Testimonium dat est testis, et martyr hoc significa in lingua graeca, martyr significa testis, in lingua latina nomen est testus, testis, et nomen anglicum est ita est, ergo martyres sunt testes, sunt homines qui testimonium dat Christo, saepe quia moriuntur. Ergo isunt martyres. Quid est Abitina? Abitina erat opium. Haec est Africa, erat magna provincia in Imperio Romano, in Africa, et maxima urbs in provincia erat Cartago. Italia, Roma, sed Cartago erat maxima urbs in provincia in Imperio Romano, et erat parvum opium, cui nomen erat Abitina. Erat non urbs, sed opium. Ergo martyres Abitinae sunt martyres qui habitaverum in oppido Abitina. Martyres Abitina. Qui habitaverum in oppido
Bettina in Africa. Bene, ergo hoc est nomen parvum. Ergo fuit olim oppidum in Africa nomine Bettina. Et fuerat lex per totum imperium Romanum, fuerat lex. Fuerat lex. Fuerat lex. Et quid est lex? Quod necesse est facere. Scriptum est per magistratus, per imperatorem, hoc necesse est facere, hoc necesse est non facere. Hoc necesse est. Per. Republica. Facere. Totum civitate, hoc est, haec est lex. Ergo fuerat lex per totum imperium Romanum, per Italiam, per Africam, per Asiam, fuerat lex. Et haec erat lex. Erat lex quam tulerunt imperatores. Erat lex imperatorum. Imperator dixit, et lex erat. Haec erat lex. Necesse est. Necesse est. Non necesse est, sed non licet. Et est. Necesse est. Non licet. Christianis. Non licet Christianis conveniere in uno. Conveniere. Et non licet. Possumus dicere. Neque. Diem Dominicum celebrat. Diem Dominicum, id est diem quem Dominus feci, quem Dominus Iesus sanctificat. Non licet Christianis conveniere in uno, neque licet Christianis diem Dominicum celebrare. Quo modo Christiani celebrant diem Dominicum. Christiani celebrant diem Dominicum. Qui dies est dies Dominicus? Vita est dies post sabbatum et ante diem lunae. Eri erat dies Dominicus. Nos dicimus orie dies Dominica, dixerunt illis diebus dies Dominicus. Non differt. Sed, celebrant diem Dominicum, erat missae. Non licuit celebrare missam. Ergo, non licuit celebrare missam. Atque, haec erat prima pars legis, atque necesse est Christianis
tradere scriptura suas magistratibus. Scripturas suas magistratibus tradere. Et necesse erat tradere scripturas suas qui sunt magistrati. Sunt imperator, proconsul, praefectus, ei sunt magistratus. Scriptura suas, Evangelium secundum Matthaeum, Evangelium secundum Lucam, secundum Ioannem, ei sunt scripturae. Scriptura suas. Necesse est Christianis tradere scripturas suas magistratibus, et non licet Christianis convenire in unum, non licet diem dominicum celebrare. Ergo haec erat lex, fuerat haec lex, per totum imperium Romanum, et quodam die dominico, et attendite, ego non dixi quodam die, sed quodam die dominico. Quodam die Dominico, Christiani in oppido abitina convenerunt. Convenerunt. Contra legem. Contra legem convenerunt Christiani. Erant in una domo, erant quadraginta novem Christiani, non multi, erant quadraginta novem, non multi, erant presbyter, he says presbyter. Presbyter est qui dicit ita omnes preces in missa, celebrat missa, erat presbyter, qui nomen erat Saturninus. Erat senex, multos annos, erat senex, capillus canus, senex erat. Et presbyter abuit, ipse abuit, quinque filios, quator filios, et unam filiam, nisi fallo. Ergo erat magna domus, et tum quadriginta quator ali Christiani. Ergo non multi Christiani erant, sed convenerunt et celebrabant diem dominicum. Celebrabant diem dominicum. Simul celebrabant. Simul. Magistratus autem oppidi abetina. Magistratus autem oppidi abetina. In venero Deus.
Christiani celebrabant et magistratus inguinerunt. Ergo apprehenderunt omnes Christianos, apprehenderunt eos, et miserunt in vincula. Miserunt in vincula. Quae sunt vincula? Sunt vincula quae sunt in manibus, et sunt vincula quae sunt in pedibus. Ergo. Sunt vincula. Ergo miserunt Christianos in vincula. Sunt vincula in manibus et pedibus. Et milites erant. Vos me ministris qui sint milites? Qui sunt milites? Erat milites, qui duxerunt omnes quadraginta novem Christianos ab oppido Abetina ad urbem Carthaginem. Ab oppido Abetina ad urbem Carthaginem. Duxerunt. Milites duxerunt Christianos Christiani erant captivi, erant in vinculis. Sed Christiani Abetinae non tristes erant, non flebant per totum iter. Per totum iter non tristes erat, non flebant, sed laeti erat. Christiani cantabant. Cantabant. Cantabant hymnos. Jesu dulcis memoria. Hymnos cantava. Tanto era coris gaudia. Cantavant hymnos. Simul cantavant hymnos. Et laeti erat. Per totum iter ab oppido Abetina ad urbem Carthaginem. Cantavant et laeti erat. In urbe Carthagine milites duxerunt Christianos ad proconsulem. Proconsulem. Proconsul erat sumus magistratus in omni provincia. Erat sumus magistratus. Erat proconsul. Prae erat toti provincia. Duxerunt eum ad proconsulem. Erat proconsul totius provincia. Et primum proconsul vidit omnes Christianos, et primum rogat unum viro, nomine tertivum,
Prorogate. Quis est tu? Quis est tu? Quis est tu? Prorogate. Et respondit. Dativus su. Dativus su. Respondit Dativus. Tum proconsul. Convenisti cum aliis? Tu convenisti cum aliis? Per legem non licet Christianis convenire. Tu convenisti? Cum aliis Christianis? Tu ad fuisti in conventu? Conventus est id quod faciunt homines qui conventus. Conventus. Nos habemus hic conventum, hic est conventus. Ad fuisti in conventu? In conventu tu ad fuisti? Et Dativus respondit, ad fui. Ego ad fui. Id est? Ego conveni cum aliis. Ego fui in conventu, ego ad fui. Ad fui in quitativus. Proconsul respondit, et quis auctor fuit? Conventus. Quis auctor fuit? Et attendite, quis auctor fuit? Id est, quis fuit causa totius conventus? Quis erat in culpa? Quis auctor fuit? Quis auctor fuit? Quis auctor fuit? Et Dativus non respondit. Tacuit. Noluit dicere. Quis auctor fuit? Ex contra lege. Dativus erat prudens. Sed erat alter Christianus, qui respondit. Erat alter Christianus. Nomine Tecla. Erat alter Christianus, nomine Tecla, qui clamavit. Christiani somus nos. Christiani somus. Ego sum Christianus, Dativus est Christianus, eis sum Christiani, Christiani sumus. Nos ipsi convenimus. Fixit, nos ipsi convenimus. Nos ipsi convenimus. Id est, et intelligite, non erat unus homo qui erat auctor. Non Dativus, non Saturninus, non unus, non alter, sed omnes nos somus Christiani et convenimus, hoc faciunt Christiani, conveniunt, et celebrant missa, celebrant diem Dominicum. Nos ipsi convenimus, nemo vocavit nos, nemo dixit, necesse esse tibi convenire, si non convenis contra regem, tu non potes hoc adire, no,
Nos ipsi convenimus, non erat unus qui auctor erat. Tu proconsul adivi qui so dixit a Tecla. Isto es Tecla. Et proconsul misit milites suos. Misit milites suos. Et milites venerunt. Tecla milites et torserunt. Torserunt. Lego scribo hic. Torserunt Tecla. Proconsul iusit milites torquere Tecla. Proconsul iusit milites torquere. Iusit, et est necesse erat militibus, quia proconsul dixit necesse esse. Iusit milites torquere. Tecla, et torserunt. Multum torserunt Tecla. Quis auctor fuit, inquit proconsul. Quis auctor fuit conventus, et Tecla tacuit, tum respondit. Deo gratias. Deo gratias. It is gratias ago Deo. Ego gratias ago Deo. Quis est auctor conventus vestri, inquit proconsul, et milites torserunt, Teclam et torserunt, tandem, Tecla responde. Saturninus presbyter. Saturninus presbyter. Hoc dixit. Ergo nomen dedit presbyteri Saturnini. Tum adedit Saturninus presbyter et omnes nos. Et omnes nos. Ergo, Saturninus presbyter erat auctor. Et omnes nos eramus auctores. Nos ipsi convenimus, dixerat ante. Et omnes nos sumus auctores. Omnes nos voluimus convenire. Ego voluit convenire. Dativus voluit convenire. Saturninus voluit convenire. Omnes nos voluimus convenire. Voluimus convenire. Omnes nos voluimus. Tum proconsul iusit milites, ducere dativum et Teclam, ducere in carcere. Ante iuserat milites torquere, Teclam iam iusit milites ducere, Teclam et dativum in carcere. Quid est carcere? Ita est locus fortis, une non ex quo non possumus exiere etiam si volumus. Carcere.
Duxerunt eos in carcerem, et tum proconsul damnavit eos ad mortem. Mors. Et duxit eos in carcerem. Damnavit ad mortem, et ativum et tecna. Ad mortem, damnavit eos. Damnavit eos ad mortem et in carcerem misit. Tum proconsul vocavit Saturninum ad se. Quis est Saturninus? Veni ad me. Ergo vocavit Saturninum qui erat presbyter. Minus qui erat presbyter.